Oya, jewe umugabo wanje kuva ntangura ico ciyumviro cyo kuvuga ko noririmba, yaranshigikiye, aravuga ati: "Wenda bizi kuririmba ni indoto zawe," kuko kuva kera yambonye ndirimba. Natanguye kuririmba kera nkiri mu rushengero. Impamvu ibikorwa vyanje ari vyinshi, ni ukuvuga je muri make ndi sérieuse mu kazi. Yeah. Siko twe tumenyereye ku bandi baririmbyi. Aya, muri make nta burongozi mfise, ntabwo ndaronka kweri. Ano masaha Oda Niyomwungere ku batamuzi ninde? Hello, hello bakunzi ba Eric Burundi TV, ndabaramukije mwese aho muherereye. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mwe mwese mudahengeshanya kudukurikirana ku rubuga rwacu rwa YouTube, Facebook na Instagram, Eric Burundi TV. Ndi kumwe n'umuririmbyi hano, turaza kuyaga byinshi, ariko si byiza yuko no kwidondora ngo ndamuvuge no mu izina. Reka ndamuha akanya yidondora, ariko ndabibuza yuko uri kumwe na Simba from Sweden, intara y'umumanuko, wa wundi nyene sharpshooter akomeye cyane. Reka tumuhe kazana karibu. Yambu yambu, mushitsi wacu. Amahoro cyane. Muri aka kanya, ku babonye ino shusho yawe ubwa mbere, bamenye ko bari kumwe nande? Ababonye ishusho bwa mbere bamenye ko bari kumwe n'umuririmbyi w'indirimbo mpimbazamana ku mazina yiwe yitwa Oda Niyomwungere. Oda Niyomwungere ni umuririmbyi ngerageje kwisunga YouTube yiwe muri ino minsi utanguye nta n'amezi 2 uramara, ariko ibikorwa ufise ku rubuga rwawe rwa YouTube ni byinshi. Kubera iki? Impamvu ibikorwa vyanje ari vyinshi, ni ukuvuga je muri make ndi sérieuse mu kazi. Yeah. Siko twe tumenyereye ku bandi baririmbyi. Ubundi mu muririmbyi yashobora gutanga agasohora video imwe, iyindi kazi nyuma y'amezi 2, amezi 3, ariko mu kwezi kumwe gusa video zitatu kandi zimeze neza. Oda, twashaka kumenya, wowe ufise management, uburongozi bwaba buguhagarikiye? Aya, muri make nta burongozi mfise, ntabwo ndaronka kweri. Ano masaha Oda Niyomwungere ku batamuzi ninde? Muri aya masaha Oda Niyomwungere, nababwiye ko ari umuririmbyi w'indirimbo mpimbazamana. Hama ikigeretseko, Oda Niyomwungere ni umumama. Ya Oda, reka tubandane tuyaga. Uvuze uri umumama, majambo makuru wubatse. Yes. Oda amaze imyaka ingahe ari mu rugo? Oda amaze imyaka igera kuri Ibi ni igiti cyo wibuka cyangwa ribaye ibanga? Oya, ndacibuka, si ibanga. Si ibanga. Amaze imyaka igera kuri 13. Uri mu rugo? Yes. Oda, kuri wewe hari abavuga ko abaririmbyi b'indirimbo mpimbazamana benshi badakijijwe. Kuri wewe nk'umuririmbyi w'indirimbo mpimbazamana kandi ubijemwo muri ino minsi, tubona ko wikubizamo n'umuriro mwinshi, eske ni vyo abaririmbyi b'indirimbo mpimbazamana igice kinini ngo nta gakiza bafise? Oya, barabesha, barabesha. Je ngerageje kwiyumvira, muri make abaririmbyi b'indirimbo mpimbazamana barakijijwe. Barakijijwe, ni abantu bakunda gusenga, bakunda Imana. Ya. Ano masaha uwo kubwira uhebe kuririmba aguhe business ukora, uwo vyakira gute? Oya, muri make wombwira mpebe kuririmba ngo ampe iyindi business, sinumva ko vyonyorohera, kuko kuririmba nanje ni indoto zanje muri make. Ndabaza kubona amafoto uri mu bikorwa bimwe na ba Arvela muri mu ma iminsi mikuru akunze gutegura, kenshi kunze kubura iyo. Hari imimenyerano mufitaniye na Arvela Muhimbare? Alvera Muhimbare nta mimenyerano dufitanye, ariko ndamukunda cyane, ni umuntu wanje. Niyo mpamvu iyo ateguye igikorwa kanaka nama miganirwa kuba uwa mbere kuhashika. Ndamukunda cyane. Umuririmbyi wa mbere mu Burundi akunezera, ukunda ibikorwa vyiwe, ninde? Jewe umuririmbyi wa mbere ngaha mu Burundi ampimbara, anezera, ni Alvera Muhimbare. Ni igiki catumye winjira mu buririmbyi? Impamvu yatumye ninjira mu buririmbyi jewe, ni ukuvuga mu buzima urazi umuntu agenda arahura n'ibintu byinshi, ibi na biriya. Rero jewe bivanye n'ubuzima bubi naciyemwo, ibigeragezo byinshi, nabonye no hitamo igikorwa cyo kuririmba kuko nabonye ari cyo cyompa amahoro. Yeah. Reka tubandanye tuyaga, dukomeza ikiganiro cacu. Ugitangura kuririmba burya, umugabo wawe ntabwo yakubwiye, yabifashe ukundi kuntu ngo ahave akubuza? Oya, jewe umugabo wanje kuva ntangura ico cyiyumviro cyo kuvuga ko noririmba, yaranshigikiye, aravuga ati: "We ndabizi kuririmba ni indoto zawe," kuko kuva kera yambonye ndirimba. Natanguye kuririmba kera nkiri mu rushengero, ndirimba mu y'abana, ndevoriwa ndaja kuririmba mu y'abakuze. Urumva muri make yambonye nyene nsanzwe ndi umuririmbyi. Aca avuga ati: "Ndemeye kugushigikira nanje mu bikorwa vyawe." Ya, yaranshigikira cyane. Intambamyi umaze guhura nazo kuvuga itanguye zoba ari izahe? Je intambamyi ngenda mpura nazo canke nahuye nazo kuva ngitangura, nahuye n'abantu benshi banca intege. Bamwe bakambwira: "Ivyo bintu bizogukosoma, ivyo bintu nta mahera uzoronka, uri konona amafaranga." Abandi bakambwira: "Jewe nshoboye ibi," abandi: "Nshoboye biriya." Izo ntambamyi nizo nagiye ndahura nazo mu buzima. Ano masaha niyo Mwungere Oda ni umuririmbyi kandi ari kuvyitwaramo neza. Akarusho kari kuri we amaze kunguka mu mwuga wo kuririmba, ikiringo gito umazemo, ni akahe? Jewe akarusho maze kuronka mu misi mike maze ndirimba, maze kumenyana n'abantu benshi ntari menyereye kubona, maze guhura n'abantu benshi batandukanye, kandi maze kuhungukira n'ubumenyi bwinshi. Ano masaha urakoze indirimbo zitandukanye, turazibonye ku rubuga. Mbe hari izindi project abafana bawe canke abantu bagukurikirana wobizeza ko bagiye kuronka muri iyi minsi? Ego, ndabizeza cyane, mu minsi mikeya atari myinshi bagiye kubona igikorwa gishasha, igikorwa ciza cyane, igikorwa c'amavuta, yani amavuta ya Mpwemu Yera no agiye kubasesekamwo, yeah. Abandi baririmbyi b'indirimbo mpimazamana dukunze kubabona bakina n'amareresi. Burya ntabwo uriyumvira gukina ireresi nawe? Ego, jewe nanje gukina ireresi navyo ndamaze kuvyiyumvira, kuko navyo biri mu bintu mbona vyo kwigisha abantu, bigahindura abantu, bivanye nanje n'ubuzima naciyemwo. Navyo ndifuza gukina ireresi kugira abantu bashishikare kwiga. Tugende kurangiza, ariko tutararangiza, ibintu bitatu Oda yanka mu buzima bwiwe n'ivyahe? Ibintu bitatu jewe nanka mu buzima: ikintu ca mbere, ndanka icaha, ndanka kwivayanga. Ica kabiri, ndanka, ica kabiri jewe ndanka Ivyo wanka biragucanze, manza umwe kwanza, hama se tugaruka ubandanye n'ivyo wanka. Ikindi kintu wanka naco ni icaha? Jewe ndanka ibintu vyinshi. Wanka ibintu vyinshi, ivyo ukunda navyo? Ah, ivyo nkunda vyo birarenze. Ego, vyo nkunda, ikintu ca mbere ndakunda Imana, ndakunda gusenga, hanyuma ndakunda abafana banje n'abantu banje, ndabakunda cyane, kandi ndakunda n'abantu banshigikira. Urakoze cyane, Oda. Reka tugushimire guhera ku ntango y'ikiganiro. Ku bashoboye kukumva ku ntango y'ikiganiro gushika hano tugeze, ndibaza bagutahuye kandi bakumvise. Oda, ni cyo kintu usaba abantu bari kukura muri kano kanya? Jewe ikintu nsaba abantu bari kunda muri aka kanya, nizere ko ari n'abafana banje, ndabasaba kunshigikira bagakanda subscribe, share na partage kuri channel yanje ya YouTube, ni Oda Niyo Mwungere. Imana ibampezagirire cyane. Akabazo ka nyuma rero turangiriza: umuririmbyi yitwa Magnifique uramuzi? Umuririmbyi yitwa Magnifique ndamuzi, nawe ndamukunda cyane. Divine uramuzi? Divine nawe ni umuntu wanje, ndamukunda cyane. Aho ari hose abyumve ko ndamukunda cyane cyane. Urakoze.